Mang'ana moya kionga chinsebire togochakorwa ase omochie o Nairobi ase tokumanyigwa buna nigo omojumbe webunge ya Kitutu Churches South omosike Anthony Kibagendi nyaraka bakobekwa biara rituko ria rero gose marogo ya rero na abanyanyimbo bobotuki ba DCI ime omochie o Nairobi gokwana igoro yegekora ekio nigo omosike Kibagendi akwana gwetera ase motandao ya Facebook esanyakaba gakogekeria egekora ekio boigo omoseneta bwe county ya Nyamira omosike Eric Okongo omogeni niganyaraka bakugikeria egekora ekio ase anyaraka kwana into gwetera ase enchera yesimi buna barai ba county ya Nyamira na Rongura usi buna njomo seneta Okongo omogeni bongo gikeria bokongo sana amang'ana twanyorire no morai oito mochumbo Kitutu Churches South omweshimiwa Anthony Kibagendi obwathiro n'abasikari nande oba mulimeretie esimi ntaramanya ng'ai yabekire ase police station bono togotema korigina ng'ai yare naende togotebia eserikari ng'a omorai buna oyo omanyire abanto bamanyete achete eserikari egokora ekitendo buna ekio okomobwata na komosiekera na korimia chisimi gotamwari bagatebia efamiri yaye na echirore chiaye na ng'ai yare eki na egento gekoirania democracy yaito magega sana lakini togotebia omweshimiwa William Ruto na gento eke ngegotenenia espirit omogusii gotaka gotwara eserikari echareti omwananchi eria egokorera omwananchi egasi togotena na omweshimiwa Anthony Kibagendi naende onsi ase akoirwa koti ande onsi akoirwa nogo tore nere kuhakikisha ng'a ntorigochi gwancherana eserikari esoe kogikeria na komiokia abarai baria batari gwancherana na amang'ana eserikari egokora ya okonyanyasa omwananchi.